promoshon, bo ta hunga ku un karchi, bo ta hunga den dos kasino. Ke men bo ta hunga, bo tin un karchi, bo por hunga den Ritz Carlton Casino i bo por hunga den St. Regis Casino. Tambe nos ta bai tin un programa hopi bon den tur dos kasinonan aki i esei ta e Weekend Fortune. Mi ta pasa e pase pa Rino Kiperi ku ta bai elevará un tiki mas ariba e esei. Ta manera Wilfred a kabi bisa nos casino manager, pa prome bia den historia, segun el den Caribe, ku bo ta haña dos kolosal, dos kolosal casino ku ta St. Regis Aruba i huntu ku nos aki na na Ritz Carlton Aruba ta hasi un combined promotion. Nos ta bai reparti 10,000 dollar tur siman, 10,000 dollar cash tur siman na nos clientela. Esaki ta bai reparti ariba tur djabièrnè aki den nan den The Casino di Ritz Carlton i djasabra na St. Regis Aruba. Ademas di e tremendo promocion aki, nos tin un tremendo programa tambe di Elevate. Pa duna mas detaye di e Elevate program aki, mi ta bai pasa e mic of e espacio aki na Vidalien cu ta nos marketing coordinator di The Casino di Ritz Carlton Aruba. Manera ku Wilfred i tambe ku Rina bisa, asina nos ta kuminsá awe nochi den grande ku nos kampaña nobo di Weekend Fortune i tambe ku Elevate Unda Ritz Carlton Casino huntu ku Sint Regis ta uni pa asina por tin hopi mas premio, hopi mas promocionnan huntu ku asina e guestnan por haya hopi mas premio. Bo por probecha di bai keda enanan of aki na e hotel, bo bai na e spanan i bo hasta come na nos restaurantnan. Asina mi ta invita henter pueblo di Aruba bin hunga cerca nos, cerca Sint Regis. Akumulá bo puntonan, bo benefisionan, pa asina bo keda elevá. Nos kier a rekordá bo ku e mesun promoshon aki ta válido pa tantu The Casino at Ritz-Carlton komo tambe pa The Casino at St. Regis. Kòrda ku tur djabièrnè na The Ritz-Carlton lo saka ocho ganador i tur djasabra na St. Regis lo saka shete ganador. Bishitá kada kasino i eksperensiá servisio di kalidat i laga nos elevá kada wega na The Casino at St. Regis and The Ritz-Carlton. Double luxury, double win!